Sè lakè' ta' èmoljâ'aghi sarong mapan, jâ. Èmoljâ'aghi sarong sè sabbhâr, ro. Apa? Gajah duduk. La ta' jâgâ sakalè. Arèmpek toju' ngono. Duh, ya Allah. Kalambhi sè budi, ru, tako' ka bhumè. Ngentat ka attas. Yah, mon binèna berangkat entar ka ghâbây. Ih, nyambi tas. Cangghi'aghi dâna. Haram dâ' essèna. Dâ' jâ' aghellâ' bâ'ân jârèya. Ya. Dâ' essèna rajâ, kèng ghun la tas mapeltas dâ'. Aro jâ' èbukka' dâ' apana ro dâ'. Ra ghun samplopan sè èbâghi rowa. 30.000. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, para dzurriyyah Rasul, wa masyayikhinal kiram, para ulama, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Ibu Kepala Desa beserta sadhâjâ aparatur èpon, yang terhormat Sahibul Hajah, tarètan kaulâ ajunan Zainur Ridha beserta ibu, sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, kaulâ ajunan arè samangkèn èadhini sareng Allah kaangghuy bersama menyukseskan sèttong acara salameddhân molang arè, èngghi. Dhâri ana' kamma pon? Sè asmana Tisha Almahira. Sè malar moghâ ana' sè anyama Tisha panèka para rabu èpadhâddhiyâ na' poto sè bhâghus, sè bisa mabhunga dâ' ka orèng seppona, bân malar moghâ kaulâ ajunan sè nyalameddhin noro' ngabhunga bâdâna Nanda Tisha, kaulâ ajunan ka'dinto èparèngè na' poto-na' poto sè bhâghus. Para rabu, berangkat dari pengalaman malemma, pangajiân ghun ollè 15 mennit, dherres ojhânna. Dhâddhi kaulâ mèlo 20 mennit pas molè. Mangkèn kabâdâ'ân cora' bâk ngandung è attas. Dhâddhi ngèrèng ka'dinto pangajiân ma' lèbâk samporna, marè sè ka'dinto dhâggi' pas shalawat, èngghi? Para rabu, kaulâ sareng ajunan ka'dinto salama odi' bâdâ è alam dhunnya. Harapan terbesar ka'dinto adalah pelanjut perjuangan. Syekh Mahmud Syaltut ka'dinto adhâbu sapanèka, "Aponapa sakabbhiyânna manossa ka'dinto ma' lebur ka ana'?" Jâwâbbhâ ka dhân ghulâ bâk loco. Napa jâwâbbhâ? Karna manossa nèka tako' ka matè. Apa hubungannya? Dhâddhi, bilâ ètanya'aghi, aponapa manossa ka'dinto ma' lebur ka ana'? Jawabanna, karna manossa tadâ' sè lebur ka patè. Padâ tako' ka matè. Kemudian, jawaban itu disempurnakan, maka kemudian kaulâ pas maso' akal. Apa jawabannya? Karna la yakin pagghun matè. Paham, ghi? Abâ' mon terro lanjhâng omor, maka lalampana abâ' ka'dinto para rabu kodhu bâdâ sè alanjuttaghi. Pasèra? Tadâ' laèn, angèng na' poto. Sè koca' pelanjut tongkat estafet perjuangan. Èngghi panèka, ana'. Maka kaulâ bân ajunan ka'dinto harus mempersiapkan sedini mungkin kadhi ponapa ana' ka'dinto sè dhâddhiyâ bisa nerrossaghi lalampan bhâghus. Loh, kok demikian? Ngèrèng, ngajhi mangkèn. È dâlem Al-Qur'an, mon padâ salameddhâ, padâ bhâjrâna, orèng towa bân ana' ka'dinto para rabu èpapolong ghu'-lagghu'. Salaèn neng dhunnya èpapolong, neng akhèrat èpapolong. È ka'dimma? Tapè lalampana kodhu toro'. Buktèna ponapa? Kalimatta ngangghuy wattaba'at. "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum wa ma alatnahum min amalihim min syai'. Kullu imri'in bima kasaba rahin." Walladzina amanu, dhinèng orèng-orèng sè iman. Wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin. Pas atoro' dâ' ka orèng-orèng sè iman to-potona biimanin kalabân padâ iman. Lalampana padâ bhâghus. Kalakowanna padâ. Imanna padâ. Alhaqna bihim dzurriyyatahum. Maka èsosolaghi, èpatatemmo bân to-potona jârèya bân bângaseppona, bân kaluwargana, padâ èpamaso' ka... "Wa ma alatnahum min amalihim min syai'." Engko' ta' rang-ngorangna kalakowanna. Bilâ bhâghus, bhâghus, jhubâ', jhubâ'. Enjâ' ta' rang-korangna bân engko'. "Kullu imri'in bima kasaba rahin." Bân sabbhân manossa ka'dinto èghâdhinaghin carana nebbhus kalabân tebbhusan amal. Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, na' poto ka'dinto, Pa', Bu, bâdâ duwâ'. Bâdâ na' poto bin nasab. Èngghi. Bâdâ na' poto nyamana bis sabab. Na' poto bin nasab panèka èngghi saudara. Ana', kompoy, pèyo', kerpek, gerobak. Èngghi? Ana', kompoy, pèyo', kerpek, gerobak. Ghulâ dâ' bâbâ la ta' tao. Napa centoran, napa aghulu. Sè pentèng ghulâ onèng aghân ghânèka, pon. Lèma', lèma' toronan. Mon pètto' toronan ghulâ ta' onèng. Maka kemudian bâdâ na' poto nyamana na' poto bis sabab. Sèra na' poto bis sabab? Bâdâ orèng andi' kaèstowan. Contona, santrè ka kèyaè, kèyaè ka santrè. Kèyaè nèka rèng seppona santrè, santrè ka'dinto pottrana kèyaè. Pottra napa? Bânnè pottra bin nasab, tapè pottra bis sabab. Mangkana ghu'-lagghu' mon kèyaèna salamet, maka pottrana, trè-santrèna biyasa èajhâk salamet jhughân. Amin. Ka'dinto kelompok sholawat dari Habib, èngghi. Èngghi. Noro' ka Habib ghu'-lagghu'. Amin. Noro' ka bângaseppona Habaib ghu'-lagghu'. Amin. Kan sanèka. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka palebur cinta dâ' ka orèng-orèng saleh. Tegghu' lalampan rèng saleh. Mangkana bâdâ dhâbu, Ma', "Adatus sadat, sadatul adat." Adatus sadat, sadatul adat. Ghun èlik-bâlik. Adatus sadat, kebiasaannya orang-orang yang mulia itu, termasuk para habaib, para masyayikh. Sadatul adat adalah kebiasaan yang paling mulia. Èulang polè. Kebiasaannya orang-orang yang mulia itu adalah paling mulianya kebiasaan. Sanèka lho. Jelas, ghi? Jelas, ghi? Padâna mangkèn nèka. Empèyan andi' ana' èsalameddhi. Nèka kabiyasa'anna rèng jâ-moljâ lambâ'. Mon andi' ana' èsalameddhin. Nèka makè adat, nèka makè kabiyasa'an adalah kebiasaan yang mulia. Mon parlo adalah paling mulianya kebiasaan. Ma' bisa saka'dinto. Para rabu. Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Arè. Kaulâ bân sampèyan mèkkèr. Bâdâ dhâbu, "Annal ibadata la tatimmu illa bisyukri." Ibadah rèya ta' kèra samporna kecuali ètotobhi kalabân sokkor. Sokkor ta' kèra ètarèma mon ta' èpabâli ka ibadah. Arè, dua sisi mata uang ndak bisa dibedakan. Padâ bân rowa, kemma ghâllu ajâm bân tellor, arè sampè' kiyamat ta' marè. Kemma ghâllu ajâm bi' tellor. Nèka sampè' kiyamat ta' marè. Bâdâ sè ngoca' ghâlluwân ajâm polana tellor kalowar dâri buri'na ajâm. Bâdâ sè ngoca', "Iyâ ghâlluwân tellor, jhâ' rèng ajâm nettes dâri tellor." Paham? Padâ bân dâ' iyâ, kemma ghâllu iman bân Islam, arè jhâ' bahas jhâ'. Ta' marè rèya. Èngghi. Mangkana kaulâ bân sampèyan bila berbicara tentang masalah tauhid, jhâ' lem-dâlem ghâllu. Bhâkal tatemmowa bân nyamana ad-dauru wat tasalsulu. Jhâ' pon ghi' bâhir, aolèng. Hah? Jhâ' pon ghi' bâhir, aolèng. Nèka nyamana ad-daur wat tasalsulu. Alèng-lènglèng, ta' ètemmo konco' bhungkella. Padâ bân sanèka. "Nahnu nahkumu bidz-dzawahir, wallahu yatawallas sarair." Kita itu menghukumi yang zahir-zahir saja. Urusan sè dâlem urusanna Allah. Sampèyan ngakana ka bârung. Polana ngakana ka bârung, sampèyan polana ta' kennal bân rèng sè bâdâ è bârung. Pangoca' sampèyan, "Ghulâ mellèya nasè'na. Kèng saporana jhâ' andi' tanèngè. Ghulâ ghi' terro taowa dâ' remma carana mecco bherrâs." Dâ' remma carana sampèyan sè aghuring tellorra nèka? Dâ' remma carana ra-kora? Bilâ sè ngakan sampèyan? La pas bilâ bâdâ nasè', messen, peccel, patèrès, pa. Bilâ lako ajâm, patèrès, jhâ' ghi' nyatanya'aghi. Padâna bân orèng andi' toko, èpon bârâ' panèka, andi' toko. Pas nèng-onèng bâdâ rèng lè-mellèya, jhâ' ghi' tanya'aghi, "Pèssèna dâri dimma rèya?" Dâ' rèng mellè. Bilâ bâdâ pèssè, kala' bhâreng abâgi. Selesai. Nahnu nahkumu bidz-dzawahir. Jelas. Padâna sampèyan akèla. Kobâtèr mon. Arè bâ' soccè, iyâ, iyâ. Jhâ' nèpa ka dâlem. Bâ' soccè, iyâ. Jhâ' nèpa ka dâlem. Bo, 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 bo. Jhâ' tatemmo bân pabrikna. Ngghi, kan? Jhâ' sakènga sampèyan nèka becco'en war-lowar tok, war-lowar malolo. Iyâ, bilâ sè lowar bersè, bersè. Mon jhâ' nèpa ka dâlem, apa? Pabrik è dâlem. Nahnu nahkumu bidz-dzawahir. Betul? Betul. Apa èngghi? Iyâ, kèng makè ngokomè sè hèr-dhahir, kaulâ bân sampèyan iyâ patot andi' kangastètèyan. Bilâ kobâtèr, iyâ la, dâ' iyâ rowa. Da' ma yaribuka ila ma la yaribuka. Tinggalkan yang meragukan kepadamu, maka carilah sesuatu yang tidak meragukan kepada hatimu. Anapa? Karena dhusa ka'dinto bilâ èkalako, ma haka fis sadr. Sesuatu yang menggelisahkan di hati. Mangkana kaulâ bân sampèyan mon lebur adzikir, ka'dinto atè bhâkal tennang. Allahumma shalli ala Muhammad. Lanjut, ghi. Pon. Nèka la kompol lakè' binè'. Lakè'an nèka, binè'an nèka. Maaf, Pak, saporana ghi, Pak, ghi. Kaulâ mangkèn nèka bâdâ kecelakaan jadwal. Habib ka compo' sareng tuan rumah. Èkosongè lakar bi' kaulâ nèka. Polana kaulâ nga'-enga'an nèka bâdâ jadwal èkosongè. Habib sè ngonjhâng, tako' kaulâ. Èngghi pon, Bib, kaulâ mator ka tuan rumah, kaulâ mellè Habib, la bânnè mellè sampèyan. Ètolès bân kaulâ, pas bhendher, Pak. Mangkèn nèka kaulâ bâdâ onjhângan nèng Gending sè ngonjhâng la ollè sataon. Ajhâmma padâ. Mon rèya ghi' bhuru ngonjhâng. Mangkana jhâ' ghighir ka kaulâ, ghi' bhuru ngonjhâng, ko' la entar lontong. Dhâddhi kan ko' la pidato, rè. Dhâddhi sampèyan jhâ' mènta tobuk, jhâ'. Ngonjhâng polè kaulâ. Sè pentèng kaulâ la pidato. Jhâ' nèka bânnya'è kèyaè dâlem. Ampon, pondhut pasèra papidato. Padâ. Yang pon, ta' nya'-bânnya' caca. Mellè dhuli, mellè bâk anu rowa, mellè bâk kentel sakonè', ya. Ha, pon, èdingngaghi. Kok marèn ghi' kaghândhing, pas alèbât Saim. Jhâlân aolèng kadhâ' rowa. Pon. Du'aaghi kaulâ, dhâr bisa mellè sepèdana Sifa. Langsung. Para rabu. Nèka apolong, apolong. Nèka lalakè', nèka bâbinè'. Èngghi. Kaulâ mantora. Sè hadir panèka, èngghi. Apa tugas Anda, wahai bapak? Aberri' bâlânjhâ bân melindungi. Mon ka ana', èngghi? Aberri' bâlânjhâ bân melindungi. Mon rèng binè', apa tugas sampèyan, Mi, Ummi? Tugassa sampèyan èngghi ka'dinto ajâgâ pendidikanna ana'na bân panjhennengngan adu'aaghin pottrana. Paham? Paham? Sip. Apa bapa' ta' du'a? Waduh, oke. Kèng sè lebbi penting ponapa? Abâlânjhâin bân melindungi. Nèka mon, Pa'. Maksud nèka, bâdânna rèng lakè' nèka lebbi ghâghâ tèmbhâng bâdânna rèng binè'. Rèng binè' ghânèka makè la kerras adâ' remma, lemmes jârèya. Lemmes. Kèng rèng lakè' bânnya' tako' ka sè lemmes. Ghânèka makè mes-lemmes. Nah, kok iki? Apa jârèya? Apa mon la kadhung ngo'-marongo'? Tako' sè maso' ka roma. Èngghi kan? Dhâddhi, mon ibu nèka para rabu bhâghus, insyaallah na' potona insyaallah. Anapa Nabi Nuh ka'dinto pottrana? Pottrana Nabi Nuh ma' kafir. Embu'en Kan'an ka'dinto rajina Nabi Nuh, ta' iman ka Nabi Nuh. Dhâddhi paham, ngghi? Dhâddhi, sampèyan mon bhâghus, Bu, bhâghus. Ayo. Nèka bâlânjhâ, nè. "Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim." Sudah, selesai. Dhâddhi, rèng lakè' nè mimpin orèng binè' karena punya kelebihan dan bisa memberikan belanja, melindungi dan memberikan belanja. Dhâddhi, mon bâdâ madrasah, mon bâdâ pondok pesantren, bhuto biaya, jhâ' mènta ka embu', mènta ka pa'. Èdu'aaghi bi' kaulâ, pa', bapa' sè bâbâ. Dhâr lancar rejekkèna. Mandhâr bânnya' rejekkèna. Mandhâr soghiyâ. Adu'a polè sampèyan, pabânnya', amin. Pamaca sholawat, pabânnya'. Pas nolès jimat, ain, lam, qof, alaqah. Nolès jimat apa? Ain, lam, qof, alaqah. Hah? Mon ta' mampu sè alakowa, sengka sè alakowa, tolès polè jimatta. Jim, kaf, jim, ja, ka, ja. Kaulâ alako napa, Kè? Sampè' mangkèn Allah bân Nabi Muhammad ta' nantowaghi kodhu alako napa. Atanè mayu, adhâghâng mayu. Paham? Orèng alako nèka padâ bân tello', Ma'. Sèttong padâ bân ghât-ghâttèng. Duwâ' padâ bân no' keddhi'. Tello' padâ bân dâlko'. Di mana tempat kita? Ikuti penjelasan berikut ini. Sèttong, padâ bân no' dâl, maaf, saporana. Padâ bân ghât-ghâttèng. Bârâmma ghât-ghâttèng? Ta' toman kalowar dâri lèbunna, kèng rèng ater rejekkè bânnya'. Ah, sapa rèya? Kèyaè. Sè di-mandi ro. Ta' toman kalowar dâri dâlem aja. Kèng tamoy bânnya'. Dâri kamma? Hah? Pon bârâ'. Toju', toju', toju'. Napa kaparlowan, èkowa? Tapè pamator. Dâremma, èkowa? Ana' ta' lem pajulâghi, Kèyaè. Iyâ, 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 oh, iyâ, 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 èkowa. Bâdâ remma rèya, èkowa. Tako' èkennèng kancèng, Kèyaè, kancèng sè burtosa. Wah, can bulân èko. Mon ta' dhuli paju, bâli polè ka bulâ. Kabinna dhibi'. Yâ, arapa? Mondhuk. Yâ, bu, arapa? Arapa? Ta' terro andi' kompoy ollè dâri kèyaè, buru, ma. Wah, lawan-lawan. Kèng mon ko' kèng tako'. Jadi, roh, arowa molè, arowa molè, ta' bân-serembân, yâ. Bâdâ dâ'iyâna. Èngghi, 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 kalangkong. Alhamdulillah. Ta' tao kalowaran. Sip. Bâdâ padâ bân no' keddhi'. Kalowar dâri lebuna. Èngghi? Kalowar dâri lebuna. Taghdu khimaso, lapar tabu'na. Wa taruhu bitona, sakejjhâ' aghi' molè la kennyang. Ta' osa jhâu-jhâu, kalowar dâri lebun ta' patè jhâu, la tatemmo bân rèng ajemmor nasè'. Dhâddhi bâdâ rèng pon bârâ' nèka rejekkèna padâ bân no' keddhi'. Bârâmma? Ta' patè jhâu dâri romana nemmo rejekkè. Sapa? Andi' toko. No' keddhi', ro. Dhâddhi pegawai ta' patè jhâu. No' keddhi', ro. Bâdâ sè padâ bân no' dâlko'. Dâremma no' dâlko' rèya? Mon ta' sampè' alèngka tasè', ta' nemmo rejekkè. Ka kammana? Perantau, perantau. Sudahlah. Sè dâlko' jhâ' èrè ka keddhi', sè keddhi' jhâ' èrè ka ghât-ghâteng. Jhâ' èrè ka ghât-ghâteng. Kabbhi rè la bâdâ bâgi'in. "Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayatid dunya." Ya pola mèmpèyan dhâddhi dubes. Apa dubes? Dukun besar. Bagus, adu'aaghi orèng, oke. Alhamdulillah. Anti mèyan. Dhâddhi mèyan tapa ghâllu, san la tapa, bukka' labângnga. Bânnya' tamoy mèyan. Naghi otang. Kèng jhâ' sala sangka, lho, rejekkè bânnè bâdâ è bhumè, è bhumè nèka mènangka kèng ngadhâddhi. Rejekkè bâdâ è kamma? Bâdâ è attas langè'. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Rejekkèna bâ'na bâdâ è attas langè', bân apa sè èjhânjhiyaghi ka bâ'na nèka bâdâ è attas. Ghulâ carèta lambâ' bâdâ kèyaè ngajhi Qur'an. Bâdâ ustad ngajhi Qur'an. "Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun." Pas ètotop kè bu Qur'anna, èolok binèna. "Ya, ya, Nana. Apa, Ka'? Ko' ambu alako?" "Bârâmpa, Ka'?" "Rejekkè ternyata bâdâ è attas langè'. Engko' alako è bhumè. Kan ta' lem lancar tang rejekkè. Ambu ko'." Can sè binè', "Adhu, ghilâ la." Dhâddhi mon malem ta' tèdung sakalè. Awirid mon ghu-lagghu. Tèdung, yâ. Jhâ' bânnè bâjâna nyarè rejekkè, can. Lem-malem nyarè rejekkè, ko'. Sèttong bâkto pas amèmpè, sè lakè' amèmpè, sè binè' amèmpè. Napa mèmpèna? Kalè è adâ'na romana ajârèya bâdâ emmas sassak. Huh, bibir macocong, wah. Jhâ' rèng andi' emmas dâ' iyâ bhâi lèr-kèr, wuh, la ghâbâ polè pas sassak. Kalè è romana bâdâ emmas sassak. Sè binè' langsung ngoca' ka sè lakè', "Ayo, kalè, kalè, kalè." Sè lakè' pas ngoca', "Jhâ'." "Bâh, arapa?" "Jhâ'." "Arapa?" Dhâbuna Allah dâlem Al-Qur'an, "Rejekkè bâdâ è langè', ko'. Bânnè bâdâ è bhumè, jârèya sakkan bâdâ è bâbâ." "Enjâ'." Can sè binè', "Ghilâ ongghu la, ghilâ." Di-budina pas bâk-rembâk bân bhâlâ tatangghâ. "Mayu, kana', pola mè' bâdâ emmas ongghu èberri'na bân bi' engko' saparapat." "Ongghuwân, Nyè?" "Abâ iyâ, mayu." Lem-malem kèyaè parappa'na wirid. La èkalè ongghu è bâbâna kajuwân, èkalè ongghu. Wuh, jân dâlem, jân dâlem, ternyata bâdâ sak ongghu. "Allah, emmas, emmas." Pas èkalè sapanèka para rabu èbâtek dâri rajâng, pas bânnè monyè tebbhughân, bânnè monyè kranang, bânnè dâ' iyâ, pas monyè bek. Bâh, ma' bâdâ emmas amonyè bek, rè. Biyasana nèng kan dâ' iyâ. Arè ma' monyè bek. Tarè', tarè'. Ètarè', san la ètarè'. Ternyata sak rè pas aghuli. Lho, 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 lho. Ma' bâdâ emmas aghuli, rè. San èbukka' ternyata èssè olar bân kala sassak. Arè ghi' ta' pangalaman, lè ngètèk. Ghun ngèdhing carètana ngètèk kerja. Pas ngoca' nèng orèng-orèng sè bâdâ è bâbâ, "Ayu, torè, Nyè. Nèka sè korang ajhâr lakèna sampèyan nèka, Nyè. Huh, torè ontallaghi ka attas ghentèng, malèlè kèkè' ma' kaè ghânèka." Driyâ ongghu. Wah, payu ontallaghi ka attas. Jret! Dâpa' ka attas ghentèng, monyèna pas obâ, kramang. Kèyaè pas ambuwâ wirid. Mon rèya rejhekkè rè. Ya kan bâdâ è attas langngè'. Bânnè bâdâ è bhumè. Langngè'-langngè' roma, attas. Mon rèya rejhekkè rè. Pas ngala' andhâk, pas èpatoron. Sè bu' nyaèna peddhâng ka'ènto, polar bân kala sessak, sanè bukka', emmas sessak. Dhâddhi empèyan dhâggi'. Wirid. Dhâddhi mon la ngantang bâdâ amonyè di attas, ro, ghuru pao ghâggâr. Dhâddhi pa-apa rè apa can yakin lagi, Pak, ghi? Apa can ya? Yakin. Jhâ' rèng-orèng nèka mangkèn sè èlang nèka yakin. Jhâ' mon duwâna padâ bân kèyaè lambâ', kèng yakinna ta' padâ, jhâ'. Bhender? Mon yakin, kong, mangkèn dimma yakin, jhâ' ta' patè bâdâ yakin. Nyamana ghun yakin. Orèngnga ta' patè yakin. Binè'an pas ngoca' sapanèka, "Ghuru, ma' dâlè mayu pa yakin." Kakan yakin jârèya. Ngakana yakin. Wah. Pokon mon rèng binè'. Bânnè la. Hah? Wahai wanita, jangan kau pernah bahagia kepada setiap orang laki-laki yang membawa kelebihan. Berbahagialah kepada laki-lakimu dan menerimalah dari semua kekurangannya. Dhâddhi lakèna empèyan makè andi' kakorangan bârâmma, la tarèma, jârèya lalakèna dhu bâdâ remma. Bhender? Hah? Empèyan mon terro ollèya jhudhu sè cè' bhâghussa, empèyan bhâghus. Jhâ' rèng jhudhu rèya apa can abâ'. Apa? Orèng mon sè ca'-kocè', abâ' ta' ètemmo dâ' remmana. Hah? Imam rèng lakè' rèya, imam rèng binè' rèya orèng lakè'. Kèng rèng lakè' rèya bhâghus ta' bhâghus, ya apa can sè binè'. Ta' ngèco'a sè lakè' mon sè binè' ta' malolo. Lako ta' nemmo. Ampo ngèco'. Mon molè ka roma èkaranyam malolo. Bhender. Coba empèyan dhâddhi rèng binè' pas ngoca', "Apapun yang terjadi, Ka', empèyan lakè kaulâ. Kaulâ makè mellas tèghâl, Ka'. Pola mè' ka'dinto mellas ghu'-lagghu' nèng akhèrat, pola kaulâ bân sampèyan dhâddhi bhunga." Kèng ta' nemmo. Ta' nemmo. Palèng pas ngoca' ngono. Dhâddhi ghun kaulâ èkabinè empèyan ghun èkapolong tèdung malolo ghi. Oh, bengis, bengis. Kan lekkas, Bu, tao. Kan bânnya' rèng terapas satèya. Ghi gara-gara nèk, nyossaè nèng. Dhek-tegeddhek rowa dhâddhi. Hah? Padahal orèng bânnya' pèssèna belum tentu bahagia. Belum tentu bahagia. Sèra sè bahagia? Menerima dari apa yang diberikan oleh Allah. Itulah sumber kebahagiaan. Wan, yang kedua. Apa la leddhu' rowa? Sè lakè', empèyan melindungi, aberri' bâlânjhâ. Monggo, rèng. Ini. Oke. Kalèbun. Oh. Oh, Pak Camat. Oh, oke. Udah tak tahu, Ki. Ya, ta' tao. Empèyan mon ta' tao makè Habib pènta roko'. Ta' roko'an lè'è ko. Padahal Habib jârèya. Mon ta' tao. Padahal ghulâ bilân ghi' bhuru jâr-ajâr apidato. Ghulâ potongan ta' bâtè sèpa'. Koros, ta' potongan kèyaè. Ghun dâpa' ka dâlem, toju' dissa, Cong. Toju' ghulâ. Ya, soro toju' ghânèka. Dhu masa' wa' ghâbâdâ, abâ' ghulâ sè apidato. Enten, toju' dissa, Cong. Toju' ghulâ. Kèng ghun ghulâ karettek lemmatta. Apa engko' sè apidato? Apa bhender? Pas bâdâ tuan rumah di Mugridu, kèyaè ta' lem rabu. Padahal ko' la bâdâ è tengnga molaè ghellâ'. Ya molaè ta' tao bâdâ rumah. Hah? Mangkana mon bâdâ pertanyaan, "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Sè tako' ka Allah ghun ulama. Anapa ma' ulama sè tako'? Iyâ, jhâ' sè kennal. Tao ka Allah, buru tako'. Ma' ta' tao. Empèyan anapa? Èdingngaghi. Ma' cè' tako'na ka din-dâddin, padahal din-dâddin tadâ'. Ini mah. Jhâ' rèng mon bâdâ matè, bâdâ rèng matè anyar, ghuru asek-kersek. Adhu, gua. Padahal tèkos. Arapa polana? Karena molaè ghi' kènè' pajhât la èko'-tako'. Èto'-tako' din-dâddin, dhi-budhina maso' ka dâlem otak. Jhâ' sakèng ngabâlâ, jhâ' din-dâddin kènè' raddhin. Bân terro tao ka din-dâddin, bân raddhin, kok libur. Apa din-dâddin? Bidadari, kok. Mon ta' pas nyarè bân malem. Nyarè din-dâddin. Yâ, mola ta' tao. Paham, ghi? Ghi, mon, lanjut. Melindungi, rèng lalakè' rè melindungi. Kan rèng lakè' nè kan sènè gitu. Jhâ' ro-kèro binèn ko', langkahi mayat saya. Sih, gawat. Mon bâ'na rok-ngèrok tang binè, carok, Cong. Iyâ kan, bâdâ dâ' iyâ, nèr, dâ' iyâ. Kèng ko' mon tako' ngoncolan langkah 1000. Buruwâ. Mon la tako'. Kèng mon binèyan, bhidhâ. Rèng binèyan rè narèma bâlânjhâ. Bâlânjhâna, Ka', ghulâ ngobângana tempe, tahu, sanèka. Sampèyan jhâ' pas ngoca' sok-sok sufi rowa. Hah, bhânta bâlânjhâ malolo, bân. Bhânta sowarghâ, ra. Bhânta akhèrat. Pas sè binè' pas ngoca', "Kan terro bâru, Ka'. Bânnè sowarghâ. Bhuto ka tempe, ghi." Mon sampèyan ngènjhâ' ka buruna, torè du'aaghiyân bi' ghulâ. Lè dhuli ka sowarghâ sampèyan. Ghulâ nyarè panompang laèn. Mon jhâ' saranna, bâlânjhâ ta' bâlânjhâi. Pengumuman, wahai wanita. Nabi Muhammad dhimèn bâdâ èrabuin sèttong orèng bâbinè'. Acurhat ka Nabi Muhammad, jhâ' andi' orèng lakè', rèng lakè' nèka ta' toman abâlânjhâi, ta' tao abâlânjhâi, sama sakalè ta' tao abâlânjhâi. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Khudzi ma yakfiki wa waladaki." Kèco' pèssèna. Mon jhâ' ta' tao abâlânjhâi, kèng mon la abâlânjhâi, ta' ollè la-ngala. Jadi, ngènè, ngènè. Jhâ' makabâr-lebbâr rowa. Èssèna bhâi. Ella ta' ollè. Kèng mon èbâlânjhâi, bârâmpa bâlânjhâna standarta dâlem saarè? 100.000, Mama. Bherri' 100.000, Pa'. Sampèyan andi' pèssè 500.000, mon kèng jhât kongang, sakalangkong sampèyan kongang aberri'na, bherri'. Ta' aberri'na, bâcaan bâ'na la. Mon èpataggu' ka rèng binè' kabbhi, sampèyan makè pèssèna parkir mènta ka rèng binè', ghu lebur, yâ. Mènta pèssèna lè, apa? Pèssèna parkir. Mènta pèssèna lè, apa? Mellè roko'. Mon ta' pas aghigir, yâ, aroko' polè. Jhâ' la bâto'an roko' polè. Marè mon pas ngoca' capo' corona. Dhâddhi, sampèyan mon andi' pèssè jhâ' bâgi kabbhi, Pa'. 1 juta mon andi' pèssè, 700 bâgi, 300 sabâ' lem-lebbâr dâlemma. Ghâbây napa? Mon mellè roko', ngala' dhibi'. Iyâ. Mon ètemmo bân sè binè', ma' anyar roko'. Ah, jhâ' karèn bor. Arapa jhâ' pèssèna dhibi'? Mon asadhâka sampèyan bâdâ masjid bhuto, kala' pèssèna sè 300, sadhâkaaghin ka masjid. Jhâ' amit ka rèya, jhâ'. Mon amit, bhuto. Nyombhâng bârâmpa bân, Ka'? 300.000. Apo? Bârâmpa lè', ghuwâ? 10, ghuwâ. Ta' mau sè binè' wae koca', Bang. Bân sè lakè'. Anu, sè lakè' èkoca' bân sè binè'. Aroko' malolo, bân. Adâ' ghunana roko' jârèya. Mon bân madâ jilbab malolo, dâ' remma. Lu jhâ' jilbab alen-somalèn. Mara, bân, mara, bân. Dâ. Bâdâ sè jilbab ngangghuy peniti, dâ' iyâ. Abiluk, abiluk. Ngangghuy bros dinan. Adâ', pas mèrèng saparo. Bâdâ satèya jilbab salono'an, kadhâ' rowa, la ta' osa anu, cret. Kabhuruwân jadi nyaman. Cret. Ada temanona, entah. Mon sè dâ' iyâ, dâ' iyâ ro, bâdâ sè oleng-oleng ro. Ghi' bâdâ iyâ. Dâpa' ka lè'èr paghi' tellaghi ro. Para' matè ro la. Cekkelan. Ro, mon ghi' ta' sèpa', pa HP-na ghâbây kaca. Tako' èpandeng Kè Musleh. Ghâllu ra. Oh, masèpa. Mon sè bu-ibu, sè cè' towana, la ta' mèkkèr apa sakalè. Toju', wah. Orèng aghellâ' ta' aghellâ', jâ. Ngèdhâ. Sè lakè' ta' èmellèyaghi sarong mapan, jâ. Èmellèyaghi sarong sè sabbhâr, ro. Apa? Gajah Duduk. La ta' jâgâ sakalè. Arèmpek toju' mon. Duh, ya Allah. Kalambhi sè budi, ru, tako' ka bhumè, ngentat ka attas. Yah, mon binèna berangkat entar kaghâbây, hi, nyambi tas, cangghi'aghi dâ'enna, haram dâ' essèna, ru. Dâ' jâ' aghellâ' bâ'en jârèya, ya. Dâ' essèna, ru, jâ', ghun kèng ghun la tas mapeltas, dâ'. Aro jâ' èbukka' dâ' apana, ru, dâ'. Ra ghun samplopan sè èbâghi rowa. 30.000. Aduh. Nyabâ' bâk rajâ, 1 juta, wa. Aro arepna polana ana'na la kabinna. Korang sabulân. San la ta' abâli, wah, ngoca', "Ko' nyabâ' 1 juta." Arè ma' nyabâ' nèng 300. La jârèya ma' otang apa kèng dâ' remma? Mon rèng binè'. Lebur, sandhâpa apolong, wah, toju'. Panganten baru èpakalowar. Duh, nèserra. Ma' jhubâ' dâ' iyâ sè lakè'. Arajâ la neng-neng colon. Lakè' mènè, aduh, akopa'. Duh, ma' cè' jhubâ'na sè lakè'. Ko' kan ta' endâ' èsabâ' ka kowadhi ta' komedi. Ghulâ bilâ nè kowadhina ta' endâ' jâ ko'. Can nè' binè' kowadhina mas, "Ella, ella," tanggul. "Arapa?" "Oh, nangès orèng dhâggi' wae." "Arapa?" "Pabâ'ân sè bhilâ engko' arapa?" "Oh, ma' andi' lakè kadhâ' jârèya, Nyai, ko' apa?" Wong ta' satèya ko' bâghânteng. La tao mandi ka Allah. Wong bilân celleng, nè. Satèya rè ko' èdhâ'-beddhâ'i bân nyaèn. Beddhâ' okana. Aduh. Mangkana. Aduh. Kan mangkana mon rèng nangghâ' ghâbây, kan ta' ghellem bhendher, jâ. Bhendher. Huh. Konjhângan bânnya', pas ngoca', "Huh, ma' cè' sombongnga." Iyâ, polana ghi' dhâddhi kalèbun. Sangghu dhâddhiyâ malolo, dhi. Mon kala, arapa jâ' la neng-ennengnga? Onjhângan sakonè'. Huh. Jâ' dhâddhi kalèbun cè' cerrè'na. Jâ' engko' pas ta' ècapo', sala polè. Onjhângan dheng-seddheng, jhâjhân ta' sèpa. Arè laddhingnga tajem, rè. Arapa tèpès jhâjhân, rè. Jâ' la neng-enneng arapa. Tèro lakè'an, yâ. Rèng lakè' rèya andi' kalebbiyân apa? Operasi senyap. Dâ' kasa'an, temmo la tadâ' sapèrèng. Lakè' nè andi' anu, operasi senyap, yâ. Adâ' sapèrèng, mon binè'an abuwâ kantho malolo. Kan jhât rèpot, jhât nyokor tokang cokor. Jhât tokang ghâbây jhâjhân rèng binè'. Nilai malolo. Lagi pagi. Binè'an, halo, Bu. Masih amonyè mangkana. Berarti ta' ngèdhâ jâ. Mangkana ko' la marè, rè. Ghi' buru bânnya' sè buru rabu, yâ. Bâ' engko' ngabbher dâ' remma marèn ghâghândhing, Bu. Bâ'ân sè nyotoka. Adhu, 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 apa èngghi? Saktè apa bâ'ân, Bu? Lagi. Mon bu-ibu, ka'dinto para rabu, bâgiyân sè tokang du'a, pahosyo', kemudian ajâgâ na' poto dâlem pendidikan. Karena hubungan emosional, semma' ta' semma'na atèna ana' pagghun ka embu' tèmbhâng ka bapa'. Bu, kembaliaghi ka eppa', Bu. Apa? Kok terro mellèya sepèda, Bu? Ta' kèra langsung ngoca' ka eppa' jâ. Mon pas ngoca' kapan? Mara, Pak, ko' mellè sepèda. Apa? Bân tanang apa? Oh, akopa. Oh, pengalaman jadi palèng ya. Iyâ, Jong, iyâ, Jong. Dâ' iyâ bâ'na, Jong. Aduh, iyâ. Nèng dâ' iyâ. Wah, syuting kena, wah, kena. Syuting. Boboho, boboho syuting, boboho. Boboho syuting, boboho, boboho syuting. Ajâ marè buru ghighiri pipan jadi kan. Syuting boboho, boboho. Ya Allah. Ah, masuk YouTube, Jong. Engko' ngoca' lu, ya, wah, ngoca' ghi' buru. Wah. Artèna, ya, bhender, jadi bhender, ya. Ko' ghi' buru marè mènta sepèda ghighiri bân pa. Tenang, Jong, ko' dâ' iyâ kèya lambâ'. Mon eppa' rè, anu, jât, senjata terakhir, jât. Oh, bânnè la. Kan mangkana guru TPA, guru TK, RA, PAUD, roh, ta' èberri' lakè'an jâ' binè'an. Mon èberri' lakè'an, mèrèng makè cangkem. Mon binè'an kan enjâ', anu kan, anu, bellas rowa. Tèko mowana bellas. Nèserran. Kèng ka lakèna bengngè. Mon ka ana'na nèserran, mon ka lakèna. Eh, jhâ' mè-rammè. Ghun-pagghun rammèna. Jangan gitu. Sini, sini, sini. Iyâ. Mon lakè'an, terros. Terros. Mèrèng marè lè'èr jiyâ marè. Terapas nè. Lekkas mèrèng. Bhentèngan, Pak. Kan mangkana mon ètanya'aghi ka na'-kana' ghuru, "Kemma ngo' iyâ, Cong, eppa' bân embu' matè kaadâ'?" "Eppa'!" Ko'. Ko' marè atanya la. Cermet ko'. Polana ko' eppa' kèya. Kaulâ atanya, "Bâ' apa, Cong?" "Eppa' nokolan." Kaulâ ngoca', "Maghi ibuna, jhâ' rèng nyobi'ân." Èngghi marè nyobi' mellèaghi ès. Anapa, Pak? Èdingngaghi, Pak. Rèng binè' nè otak tengahnya itu lebih tebal daripada laki-laki. Rèng lakè' nè otak tengahna kan, to, nè, sè lorong kan. Nèka tèpès, Pak. Mon kadhung mèkkèr, pas ta' nèng ganggu. Maca WA. Sè binè' pas ngoca', "Ka'." Ghun. Bâdâ tamoy, Ka'. Marèn, nah. Ta' bisa, kan? Pagghun ka kanto. Coba mon binè'an. Ngembhân ana'. So-nyosoèn. "Lè', ghi, kopi duwâ', ghi." Duwâ' la. Nyosoèn, ghi kopi. Sakejjhâ' aghi', ana'na sè kènè' pas ngoca', "Bu, ha, jhâ' kemmè." Mayu. Kemmè. Kèlaèn. Sakejjhâ' aghi' sè wa'-towa'an pas ngoca', "Bu, ha, sango." Ya. Arè mon rèng binè'. Hebat. Kan mangkana mon rèng binè' nè mon ngèdingngaghi pangajiân, mon ngajhi para rabu, kan ta' aman. Adulang pentol. Negghu' bung-kembungan. Bârâmma? Hah? Negghu' bung-kembungan, negghu' en-maènan. Embu'na lapar, ngampong pentolan. Hah? Mon lakè'an enten sakalè mendengarkan kiyaè, konsentrasi ta' nèng ganggu. Ana' nangès, èpakèdhing kapan? Wah, pagghun ta' ngèdhing, jâ. Dâpa' ka roma, tokar, Pak. Oh, ta' èjâwâb. Ana'na ghellâ' nangès. Bâ, sapa èko? Ta' enga', jâ. Mon lakè' nè kan orèngnga to the point. Mènta'a. Ngakana. Tèdungnga. To the point. Mon binè' anu, enjâ', abit sabhânta. Aro mon rèng binè' lapar. Lapar. Pas sepeda motor, mah. Pas lèbât pèngghir baksoan, pas ngoca'. Aro bânnè pas soro ambu mellè bakso. Dhâghâng bakso cè' rammèna. Sè lakè' ta' ngartè, jâ. Bacaan sè lakè'. Mellang, jâ' nyaman ro baksona. Jhân lapar ta' pon. Aro molè, wah, la nyèpper. Pagghun rammè dhâghâng bakso. Iyâ, mon rammè, terros rammè. Aro dâpa' ka roma sè binè', wah, langsung tar ka dâpor, wah, ngakan. Apa ma' Cè' dhujân ngakan lapar. Woh, ta' ngartè sakalè. Ghellâ' la ènggung-sènggung, pagghun ta' ambu ka toko bakso. Iyâ. Aro rèng binè'. Mangkana rèng binè' nè maènna maèn perasaan. Anapa ma' maèn perasaan? Polana apolong bân na'-kana' kènè' pajhât kodhu maèn perasaan. Mon sampèyan maèn akal, jhâ' apolong bân na'-kana', dibhântèngngaghi. Paham, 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 paham? Nèka usaha. Ah, bapa' nyarè rejekkè. Nyarè sè cè' halal, Pa'. Dhâ'ârraghi ka pottrana, ma'lè dhâddhi pottra sè bhâghus, barokah, bân èlmona dhâddhi èlmo sè manfaat. Pon. Dhâddhi ka'dinto yang harus kita hidupi. Dhâddhi ka'dinto. Lèbâr menit. Ya, ayo. Ambu, Bu, ko' ghâghândhing, Bu. Mon ambu jhâ' la bhânta bhâi, Bu, la neng-neng. Èdingngaghi, dhi. Lebura ghellâ' neng-neng aghâghâp, dhi. Bâdâ pentol la kakan. Pon. Nah, dhâddhi ka'dinto, marèna pas ghi' sholawat, dhâggi' pas du'a. Jhâ' dhi palèman, ghi, sampèyan, ghi? Ma'lè barokah. Sebab intina pangajiân nèka bâdâ du'a. Dhâddhi mon sebelum du'a, jhâ' molè, jhâ'. Ko' molè, ya. Sènga' marèn jhâ' ta' osa salaman, ghulâ ta' mènabiyan, langsung ka ka'issa. Tako' ta' jeppo' dân ghulâ, Pa', ghi. Polana ghulâ janji 2.30 WIB. Mangkèn ampon pokol 2 kurang 15. Ngabbher dârem, marèn. Bismillah. Ngocola ko' marèn. Ah, jhâ' ngocol apa? Penting ngocol. Oke, ngocol. Pon. Wa', bung-kembungnga locot la remmè, wa'. Arowa mon binèyan, ma' tao, bân. Pon. Para bapa', para ibu sè bâdân kaulâ molja'aghi, saterrossa ghulâ matoro'a ka tarètan Zainur Ridho bân rajina. Pottrana sampèyan nèka, Lè', ko' ngoca' alè jhâ' ngodâna rowa, na', ngodâ. Ma' tao ghâbâyânna, na'. Sanèka, Lè', empèyan pottrana mon terro dhâddhiyâ orèng bhâghus, empèyan bhâghus ka orèng seppona. Ta' osa soro jhâ' ana'na pagghun bhâghus, la. Paham? "Birru aba'akum tabirrakum abna'ukum." Pabhâghus bâ'na ka orèng bângaseppo-bângaseppona, ana'na bâ'na pagghun bhâghus. Paham, ghi? Èngghi, ta' osa soro, jhâ'. Kèng mon ghulâ bân sampèyan bengngis ka orèng seppo, ta' osa soro. Pottrana pagghun bengngis. Dhâddhi lambâ', mon pernah ngerrep pèssèna orèng towa, mon ghu'-lagghu' sepèdana èrrep, jhâ' ghighir. Boh, jhâ' orèng dhâri pèssè ma' ka sepèda, pembalasan lebih kejam daripada perbuatan. Hah? Ghulâ bân sampèyan nèka ada hukum karma, lho, Pa'. È dhunnya ka'dinto bâdâ hukum karma, lho. "Man la yarham, la yurham." Sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellasè. Betul? Sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellasè. Ghulâ carèta. Lambâ' bâdâ sahabat mangghi'i Kanjeng Nabi nyèyom kompoy, èsèyom. Kan mon nyèyom kompoy, nyèyom ana' nè kan bur-lebur nè, senneng, ghi. Makè lesso. Apa lesso? Panyèyom kompoy. Wuh, seggher, wah. Marè, wah. Pokokna jhâ' nyèyom, jhâ' nyèyom, anu. Mon ghun nyèyom kompoy, seggher, wah. Nyèyom ana' seggher. Mon ana' malesso. Seggher. Malesso. Butuh tenaga, wah. Seggher. Nèka, ana', ana'. Para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi. Kompoy kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto sadhâjâna. Ka'dinto adalah orang-orang yang memang daya kecerdasannya itu memang luar biasa. Karena itu, maaf, akan merekam apa yang kita lakukan. Dhâddhi ngastètè kaulâ bân sampèyan ngalakonè nèka. Ternyata sahabat ka'dinto para rabu manglo dâ' ka Nabi Muhammad. "Èngghi Nabi, ajunan ghi' ghâjâpo' nyèyom kompoy." Apa? "Empèyan dâ' remma, abdhina andi' ana' 11 napa 10 nèng hadis, kaulâ ghi' ta' nyèyom sakalè, ko'." Ko, ma' bâdâ. Dhi-budhina pas kalowar hadis ghânèka, "Man la yarham la yurham," sapa orèng sè ta' bellas, ta' kèra èkabellasè. Coba, bagaimana usahanya Gus Baha Nur Salim mendidik anak? Ca'èpon Gus Baha, "Tang ana' mon mènta sango, ko' maghi tondhu tèdung, jâgâi, yâ." Ca'èpon rajina, "Ma'lè ta' nyangkolang ampon." "Bo ma' ta' nyangkolang, ella, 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 tang tugas la, Kak." Dhâddhi jâgâi, mènta sango pottrana. Langsung èberri'. Anapa? Ana' ghuru maso' neng otak nèka, Bapak. Halo, maso' neng otak nèka. Cè' pèlakka tang eppa', yâ. Ghu'-lagghu' eppa' san la abâ' nèka la towa para rabu. Ana' ta' osa soro, pagghun pèlak ka ghulâ bân sampèyan. Anapa? Karena enga' dâ' remma pèlakka rèng seppo ka na' poto. Betul? Yâ, mon ta' èjâb. Ta' èjâb kèya, jâ. Makè ghering, ta' èjâb, jâ. Wah, apaan ghering, la toro' ra, Bu. Mon jârèya anu, ho, jâ, aro anapa? Pegghel, lo. Pegghel. Mon sampèyan pèlak nèng kanan, ah, berutang jasa, al-insan abdul ihsan. Al-insan abdul ihsan. Manossa ka'dinto pagghun ngabulâ ka orèng sè pernah aberri' kabhâghusân, betul? Nèka si Nur Ridho nèka mangkèn otang tèngka ka sampèyan, polana sampèyan cè' serghep nga' nèka. Pa' kalèbun-kalèbun dâteng sè ru-bâru. Ghu'-lagghu' rèya, Bu, kalèbun rèya dinna' rèya mon èonjhâng pagghun entar. Anapa? Andi' otang tèngka. Apa ta' iyâ? Andi' otang tèngka. Anapa sampèyan ma' bhâghus ka Musleh, tuan rumana? Jâ' ghulâ la entar dâna'. Parotangan, Pa'. Sakalangkong, ghi. Sakalangkong makè la budhu jadwal, ternyata ajunan ghi' ngèssè sajjhâm. Andai iyâ. Sajjhâm. Ghi' korang bârâmma. Wah, mangkana sampèyan sanèka kèya, pabhâghus, pabânnya' aberri' bhâghus. Ghu'-lagghu' mon matè, ghellâ' non, mon matè saksè'èn bhâghus, ghu'-lagghu' ta' osa soro jâ. Pangoca', "Dhu, ya Allah, ma', dhu, ma' la èpamatè, cè' èman. Malarat nyarè orèng nga' panèka, ko." Sella nangès para rabu, èsaksè'èn bhâghus bân orèng ta' osa nya'-bânnya', kaduwâ, katello, kaempa', kaempa'. Saksè'è bhâghus, polè pas sampè' rèng 100, 200, 300. Wuh, poko'è sapora dhusana. Èsaksè'èn bhâghus ta' ghâmpang, yâ, ghi. Nèka orèng bhâghus napa orèng jhubâ'? Bhâghus. Urusan la molè, yâ obâr. Ta' toro' ngèrong, buh, nang di 10 juta ta' èserra jâ. Yâ obâ polè, la. Enga' rèng binè', "Dâ' remma lakèna ghulâ, Kè Musleh, sè terro pèlakka ka ghulâ." Jâwâbbhâ sèttong, "Empèyan papèlak ka lakèna." Mon empèyan pèlak ka lakèna, lakèna ta' kèra abdhina empèyan pagghun pèlak. "Dâ' remma ghi, Kè Musleh, lakè ghulâ sè terro èjâbâ ka eppa' embu'na ghulâ." Empèyan pabhâghus ka eppa' embu'na lakè. Pagghun eppa' embu'na empèyan èladhinin bân lakèna. Ta' rèng begitu. Mangkana jhâ' ajâgâ'ân tèngkana orèng, ajâgâ'ân abâ' ka orèng. Jhâ' ajâgâ'ân orèng ka abâ'. Nah, iyâ, ghi. Anu jadi, ghâbây story WA. Jagalah kebaikan kita kepada orang, jangan pernah menjaga kebaikan orang kepada kita. Mon abâ' nèka la ajâgâ kabhâghusânna abâ' ka orèng laèn, orèng laèn pagghun bhâghus ka abâ'. Dâ' remma abâ', orèng sè terro ngormadhâ ka abâ', mon abâ' dhibi' ta' tao ngormat ka orèng laèn. Bhender? Molaè pèlak can orèng ka abâ', orèng malolo sè terro pèlak, abâ'na dhibi' ta' toman pèlak. Oh, sanèka, mellang. Jadi, sampèyan ma' lè jelas. Coba sè binè' nèka la pas nya'-tanya'an ponapa, pas adhâ'ârâ ghuru ladhinin. Ka'dinto cèngèna. Cèngè malolo, lè. Mangkèn tempèna ghi' ta' kalowar. Ka' tempèna. Maghi buru kalowar. Tako' cellep, Mas. Nèser ka sampèyan. Nèka nyamana wanita pencipta suasana. Wanita pencipta suasana. Jhâ' dhâddhiyân wanita singgasana. Napa wanita singgasana? Abeddhâ' malolo. Alis dhâr-bhendhâr èbuwâng. Ngangghuy pensil alis. Ih, èbuwâng. Wuh, ini nana. Èpamerko'-merko'. Anu nèro, èberri' dâ' iyâ, èpalanjhâng dâ' iyâ. Matana èberri' lensa, mata kocèng. Padahal mosona kocèng. Kocèng mon amonyè bânnè pas èberri' pakan, pas èpelpal. Matana èenjhâm nèng kocèng. Anu, Mas, anu, kodhung kalaghi, anu kalaghi. Empelpal, wah, ta' katoman. Iyâ. Rèng apa? Bâdâ wanita penyebab bencana. Apa wanita penyebab bencana nè? Aduh. Empèyan mon nèka malolo, molè. Nèka romana kaulâ. Empèyan ta' nyambi napa? Engko' nyambi rèya. Mon adâ' rèya ta' èkarè kendhâ'i bân bâ'na. Molè. Oh, ella jhâ' ngès-bengngès, nyè. Halo. Èdingngaghi. Laki-laki itu separuh jiwa wanita dan wanita itu separuh jiwa laki-laki. Mangkana rèng lakè' jhâ' wat-maghâwat, mon tadâ' rèng binè' ta' bisa. Sapa sè ngemban ana'? Betul? Iyâ. Rèng binè' jhâ' wat-maghâwat, mon tadâ' rèng lakè' dâ' remma. Ta' bisa jhâ'. Mon ngonjhângnga kèyaè, masa' rèng binè' mangkadhâ dhibi'. Ngonjhâng Habib, ta' langkong, Bib, ya torè nèngghi orèng binè' apa jârèya? Adâ' kè'-lakè'na sakalè apa? Paham, Bu? Orèng binè' nèka mon mèkkèr ta' kowatan, jhâ'. Ghun bhâdhân sè kowat. Makè nyo'-nyo', ra-kora. Makè nyo'-nyo', sa-sessa. Makè nyo'-nyo', atana. Kèng mon pèkkèr, ta' kowatan. Kan ngambulan. Jhâ' sakejjhâ' mènta pèsa. Jhâ' sakejjhâ', "Aku sudah tidak sanggup bersama dirimu. Pulangkan saja ke rumah orang tuaku." Iyâ, mon sè lakè' pana ghellâ', cè' pamolè rowa ngara. Roko'an. Apa kèng mènta ghântè, rè? Iyâ, roko'an aja, kala nang tenang. Kala roko'an. Yâ, mon sè cè' sabbhâr rèng lakè' rè ghighir sè binè', nang. Ta' jâwâb saka. Pas ngoca' sè binè', "Ko' èkèra kan rèng ghilâ, Pa'? Abhânta kadhibi'." "Jhâ' rèng ko' abhânta bân-bân salam, dong." Yâ, neng sakalè. Kèng sènga' lakè binè jhâ' atokaran, bânnya' ana'an, ana'an tako' pas ro-nèro dhâggi'. Sè lakè' nyama Dul, sè binè' nyama Siti. Arapa, Dul? Arapa, Ti? Colona bâ'na jâ, Dul. Colona, Ti. Ana'na pas ngoca', "Dul bân Siti komat. Ronde pertama." La, la, la. Mon atokar pas maso' ka kamar, kancèng pas ngoca', "Mayu!" Pegghel bân ka ko' bân, tèng-bhântèngngaghi ko' ta' arapa jâ' bhântèng. War-kalowar la temmo mèsem. Jâ' lakor. Rèng lakè' nèka mon terro suksessa, ta' atokar bân rèng binè' apa? Jâ' jâwâb, neng-neng. Paghun neng-neng lesso kèya jârèya. "Asy-syakhsul ladzi ya'murul mar'ata bis-sumti fatuti'uhu huwal musawwir." Satu-satunya orang yang bisa mendiamkan wanita hanyalah fotografer. Mon tokang foto, makèkèp. Mon ghun kèyaè, jhâ' mè-rammè, abhânta ghun. Kèng mon tokang foto, aè kowa. Ana'na sampèyan dhâr dhâddhi rèng bhâghus, Bu? Tapaèn ghi, Bu, tarakat ghi, Bu, ghi. Carana dâ' remma? Pasaèn. Mon ta' mampu, ngajhiin. Mon ta' mampu, sedekaèn. Mon ta' mampu, mayu molè. Ta' laku sakalè, sampèyan. Demikian yang bisa saya sampaikan. Sehingga ta' osa salaman, ta' osa anu, ghulâ langsunga, polana ghi' ngallèya ka ghândhing. Malar moghâ bermanfaat, malar moghâ barokah. Arè ghi' ngallèya ghi' rè YouTuber rè. Noro' ghi' ya la, la èbungkosa la, èbungkosa. Jhâ' mon bâ'en, wuh. Kok ta' panyenemmo èra. Iwon, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.